Co dzień w języku śląskim łatwo jest pisać po śląsku? Lekko. No, richtig te pisownie są roztomajte. Jeden pisze tak, drugi tak. Ja myślę, że to trzeba mieć wszystko w ezocy, bo jak jest coś takiego, że jak się weźmie jeden muster i jak się zacznie insze mustry tympić, to jest wielonie dziecka z kąpielą. Jeden muster trzeba promować. On jest potrzebny tam po to, co by na przykład, jak już to wlezie do szkoły, co by na ten muster edukować dzieci i nie mieszać ich w głowach. To jest potrzebne, ale no, całkiem styknie nawet to, co jest teraz. Taka jest prawda. I ta różnorodność zapisu jest i też bogactwem. To jest też bogactwem, tak bych to powiedział. Bo nasza śląska literatura kwitnie. Roztomajty jest zapis, ale nasza śląska literatura kwitnie. Internet na to zezwala prawie teraz, bo żyjemy w dobie internetu i to się tam rozwija. No co tu powiedzieć, no sama Ruda. No przecież czym się Ruda może pochwalić? No latoś był 12 zefluk przocieli śląskie fraszki i rymowanki. 12 razy zjeżdżają się i z Niemiec i tu z sąsiednich miejscowości do tej Rudy Śląskiej, żeby sobie trochę połosprowiać po śląsku, żeby poczytać fraszki, żeby coś tam ułożyć. No co? Ruda Śląsko. Ruda Śląsko, w Rudzie Śląskiej została ustanowiona odznaka Przociel Śląski Gotki. To jest taka odznaczka, Przociel Śląski Gotki specjalnie na książce to jest, nie? Co by było wiadomo, że to jest pisane, że to jest czytane, że to nie, no jest przekaz taki ustny. Łoto też w tym idzie, nie? No co się dzieje? W Rudzie Śląskiej, łońskiego roku w kościele ewangelickim Ficynusowi Szczęść Boże, czyli konkurs powstał dla dzieci poezji śląskiej Ficynusowi Szczęść Boże w kościele ewangelickim. Taki trochę religijny, bo to tam nie może być byle co. To musi być taki temat, bo to jest w kościele. No czyli idzie. W Rudzie Śląskiej szkoły niektóre mają swoje już takie od poru tam roków, chociaż nie ma tego obowiązku, nie ma tego w edukacji takiej oficjalnej. Ale przeca to się rozwija. I są konkursy poezji, są konkursy śląskiej gotki i to wszystko jest. Styknie nawet, bo w telewizji, telewizja to tak jest, nie? Roz się wyłączy, roz nie, ale w internecie wszystko jest, wszystko ustawo. Styknie się tam wklupać w Google i już wszystko wyłazi. Cała ta twórczość literacka, to wszystko jest. My się możemy wadzić, to jest takiej jakości, ale z czegoś to musi wyrostać. Tyż nie idzie na przykład ty naszej, jak to niektórzy gadają, Bercikowszczyzna, Masztalszczyzna i tak dalej. Też nie idzie tak się od tego całkiem cofnąć. Bo tam się pewne rzeczy też przetrwały, nie? W tym takim okresie PRL-u i tak dalej. Tam się to ustało, czyli ta ludyczność jednak się rozwijała. I to nie jest tak, że to się całkiem podepto. I z tego ma wyrosnąć coś lepszego. I o to idzie. I ten proces jest. To jest. W Rudzie Śląskiej zostały napisane pierwsze tragikomedie po śląsku. I wydane, nie? Bo to napisać jeszcze idzie, ale i oficjalnie wydane. A każde miasto inne może się czymś pochwalić. Ja się tu chwala konkursami w Rudzie Śląskiej. Bo ja jest rudzianin, ale na przykład Latoś Piekary, bardzo fajny konkurs rozkręcili pod patronatem prezydenta też w Śląskiej Gotce, też dla dzieci, bo to też idzie o to, że to ma być nakierowane przede wszystkim dla dzieci. A my, dorośli, mamy te nasze śląskie autonomiczne dusze, nie? Toż jak chcemy, to sobie poradzimy. Na koniec zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy szkolnictwie. Panowie, czy w szkołach na Górnym Śląsku brakuje lekcji o regionie, takich z prawdziwego zdarzenia, panie doktorze? Na pewno brakuje lekcji. Jest spore grono entuzjastów, czy jest spore grono znawców problematyki właśnie tej regionalnej, które w ramach pewnie lekcji historii czy innych możliwości, które jednak są niewielkie jak na tą chwilę, realizuje te tak zwane elementy regionalne w różnych przedmiotach, ale najwięcej jest właśnie geografia, ale też pewnie historia. Może właśnie chociażby w ramach lekcji języka polskiego można by popróbować zaprezentować tutaj całe bogactwo, nazwijmy tej literatury, czy tej erupcji ostatnio właśnie twórczości w języku śląskim też warto. Natomiast tego brakuje. Brakuje raz, że
godzin w szkole, no ale to są już problemy, które wiążą się z finansowaniem samorządów, w tej chwili finansowaniem szkół. No brakuje podręczników, chociaż ta luka powoli będzie wypełniana, bo wiem, że trwają prace chociażby w Instytucie Badań Regionalnych nad stworzeniem takiego podręcznika, który będzie też podręcznikiem papierowym, ale na pewno też w wersji elektronicznej. On będzie mógł być na bieżąco modyfikowany. Dzisiaj w dobie oczywiście tej cyfrowej szkoły to chyba jest nawet forma wygodniejsza, bo większość już, jak wiemy, szkół w jakiejś tam perspektywie będzie jednak korzystała z tych narzędzi multimedialnych, więc tego typu forma jakby podręcznika do edukacji regionalnej jest bardzo ważna. I brakuje tego. Natomiast myślę, że to skuteczne lobby z kolei organizacji śląskich. Myślę, że też ta przychylność samorządu, o której tu wspomnieliśmy, które często obejmują patronat nad różnymi przedsięwzięciami, które właśnie tutaj chronią, czy w jakimś stopniu pokazują, czy promują język śląski, to jest też kwestia czasu, a w przyszłości, kiedy, jak już mówiliśmy, ta kwestia decentralizacji stanie się faktem, to myślę, że poszczególne regiony w Polsce, w tym chociażby tutaj region Górnego Śląska, na pewno postara się o to, żeby jakimiś odrębnymi przepisami prawnymi tą kwestię uregulować, znaleźć zabezpieczenie finansowe, no i wprowadzać te elementy właśnie w wiedzy regionalnej, bo badania pokazują, że tutaj poziom tej wiedzy jest bardzo, bardzo niski. To socjologowie z Uniwersytetu Śląskiego Adam Bartoszek z Tomkiem Nawrockim przeprowadzili takie badania. Okazuje się, że właśnie głód śląskości wiedzy regionalnej jest bardzo wielki, natomiast wiedza jest bardzo, bardzo mała i to wyraźnie pokazuje, że młodzi ludzie chcą właśnie tej edukacji regionalnej, no ale są te bariery, które myślę, że na tą chwilę na pewno są do pokonania czy do przeskoczenia. No i na pewno w jakiejś tam perspektywie więcej tej wiedzy i edukacji regionalnej w szkołach się znajdzie. Panie Leonie, pana zdaniem warto postawić w śląskich szkołach na edukację regionalną? No, czy warto? Ja myślę, że to jest mus. Powiem coś takiego, co prawda nie będę... No, niech będzie. Jak się zaczął bawić w śląskość, kiedy wrócił ze Rajchu, to w ruchu Autonomii Śląska w moim wieku dzisiejszym stanowili większość. Tam było paru młodych chłopców, doktor Gorzelik, to był jeden z najmłodszych wtedy ludzi, ja też, bo ja był wtedy dużo młodszy. I zaczęli my przede wszystkim pod takim patronatem Uniwersytetu Śląskiego, tam tego środowiska, doktora Gorzelika w szczególności, ludziom przypominać prawdę o Śląsku. Gadać prawda. Wszędzie na spotkaniach, gadać jak to richtig było, skąd się to wzięło, że Śląsk nie był tak jak to w historii w szkole uczą, że tam kiedyś go tam Polska przez chwilkę miała, potem mu się był tam ze Czechami i o tym zapomnieli i dopiero Śląsk potem jest po I wojnie światowej nagle się skądś ten Śląsk tam znajduje i to jest wszystko. Już potem o Śląsku nawet, co bez wojny było, na Śląsku się nie godo, co po wojnie na Śląsku było, tego się też nie godo i wszystko inne się uczy, tylko nie o Śląsku na Śląsku. No i zaczęli my to pokazywać, jak to richtig było. Ja się też zaczął uczyć, bo ja też tego nie wiedział. Ja też no wiedział to, co fater mi padali, co muti, ale to było mało. Zaczynał jak się od takiego smarkocza Gorzelika dowiadywać, bo tak to muszę powiedzieć, bo to mnie smarkaty, nie? No tego, tym. I narostki zaczynały mi się otwierać. Ale ta dyskusja o tym historii Śląska przyciągnęła młodych ludzi. Nie starzyków. Nie starzyków. Teraz Kio jest jednym z najstarszych tam członków, powiedzmy sobie, aktywnych Rasiu. Nie? Wszystko reszta to są młodziki. A skąd? No te młodziki stąd się wzięli, że ich ciekawość do tego. Jak tej ciekawości nie zaspokoili w podstawówce, nie zaspokoili tej ciekawości w szkole średniej ani na studiach, i to na studiach humanistycznych, no to teraz zaspokojają swoim działaniem w ruchu Autonomii Śląska. Jak się wejrzy na marsz Autonomii Śląska, no to co najciekawsze? Przede wszystkim młode ludzie. Młode i to jest ta nadzieja. I nadzieja jest w tym, że ci młodzi ludzie będą coraz tym. Jak mój synek, który praktycznie już chyba na Śląsku mieszkać nie będzie, jakby mu ktoś powiedział, że on się nie może nazywać siebie Ślązokiem, no to nie wiem, co by zrobił. To jeszcze gorzej jak ja. No i tu jest to, że ci młodzi przychodzą i ci młodzi tego potrzebują. A jak jest coś potrzebne, to choćby się tego zabroniało.
to ci młodzi będą mieli do tego dostęp. Także czy państwo polskie wprowadzi ta nauka o Śląsku do szkół, czy nie, to ci młodzi i tak będą mieli ci, co tego chcą, nie? Bo tego się nie zatrzyma. Ale lepiej by było dla państwa polskiego, gdyby wprowadziło to, informowało, skąd się wzięło. Bo najgorsza wiedza to jest taka niepełna wiedza troszeczkę zafałszowana. No my też tu takich na Śląsku, którzy by chcieli obrócić ta wiedza nie do końca tak jak powinno być, znaczy jak powinna, jak ona była rzeczywiście, bo tylko prawda jest ciekawa, ale można robić albo tak jak robili Polacy dotychczas, że na swoja strona, nie? Albo jak robił Kulturkampf na swoja strona, a tak richtig, to my by chcieli widzieć ta prawdziwa strona. Panie Bronisławie, język śląski, lekcje o regionie w śląskich szkołach. Jak pan widzi ten problem? Nasze tradycje, nasze historii, nasze kultury, to my się musimy uczyć zawsze. I my wszyscy. Te dzieci to jest jedno, ale nawet my tak samo. I nie ma usprawiedliwienia. No, styknie się na przykład teraz zajść do magistratu naszego ludzkiego, tam jest taka fajna wystawa śląskich nadgeldów. No są my w Rudzie Śląskiej. Czy w Rudzie Śląskiej ktoś wie, skąd się wzięli szawgocze na tej ziemi? Jak nie, jo. Skąd? Co? Szawgocze się wzięli na tej ziemi. No to byli po prostu rycerze, którzy byli w tym, z piastami spokrewnieni, którzy przyjechali, którzy mieli swoje zumki, a skąd się tu wzięli? No tu się wzięli z tego, że wrzynili w majątek pogodulski. Mieli swoje zomki. No, zomki to tak same łodsia nie powstawają, ale ja coś powiem. Warto się tam na ta wystawa przyjść, zajść i tak oboczyć. Tam jest taki Notgeld z Greifenberga. I o co idzie? Jak to richtig było? To ja tu mogę opowiedzieć. Ano, richtig na tym Dolnym Śląsku Piast, princ, miał utropa ze gryfem. Tak jak ten princ Krag miał utropa ze smokiem, tak tam miał utropa ze gryfem. No i ten gryf, no wiadomo co to jest, pół lwa, pół ptoka, nie? Niszczył tam te tereny, bydło wybiją, ludziom groził. No i co się stało? No princ ogłosił, że wielką nagrodę Baza do wirusów ziemię nadaje programu Awast została ludziom. Ale żeby jak zaktualizowana. ktoś się zgłosił, żeby tego gryfa zabić, żeby go zniszczyć, nie? No, rycerzy tam się zjechało, to wszystko, no ale co taki rycerz, nie? Ten blacha, błyszczy, ten gryf, który tam furgo w tym niebie z daleka go widzi, poturbuje go, rycerze nie dali rady. Bywało, że cały oddział, no to już gryf, no to Roztomajcie na to idzie patrzeć, no ale on ich wywodził na manowce, te oddziały dosłownie, nie? W górach to było przeca, nie? No to co, no to potem se wracali, co? No konie, te giry mieli poczaskane, a te rycerze nawet jak przeżyli, to byli szczęśliwi, że im ten gryf po helmiskach nie poklupał, nie? No nie radzili się te rycerze. No i zgłosił się pastuch Gocze do princa. Śmiali się tam z niego, ale on jakoś do tego princa dotarł i powiedział: Joto szafna. No i co ten princ miał powiedzieć? Rycerze nie poradzili, posłał tego pastucha. No a pastuch, tak siwo ubrany, nie, tak nie było go widać dosłownie, nie, wyśledził, co z tym gryfem richtig jest. Okazało się, że to była gryfica. Miała gniazdo na skale, a w gnieździe modę. No i pastuch jak pastuch wziął, gryfica tam jakaś poleciała, podpoluł te gniazdo z tymi młodymi. No, larma, nie, bo te młode piszczą, to gryfica przyleciała i zaczęła to gasić. Ale jak? Skrzydłami. Zamiast ugasić, to jeszcze bardziej to rozhajcowała. Młode się spoliły, łona się popoliła, no i śleciała. No i idzie powiedzieć, że ten pastuch Gocze ją dobił z litości. No ale ziemię pod chojnikiem, gryfów, cieplice, ziemię od princa dostał. No i stąd się wzięli szawgocze na te śląskie ziemi. I tą opowieścią może zakończmy ten dzisiejszy program. Ja panom bardzo serdecznie dziękuję za przybycie do studia. To już wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.